Salam alaikum, bienvenue à votre TD de physique 1 mécanique du point. Dans cette vidéo, on va voir comment résoudre l'exercice numéro 1 de la 5e série qui est le travail et l'énergie. Cette vidéo est destinée aux étudiants de première année ST de Pôle Ain El Bayda. Nous allons l'exercice ensemble. On considère deux champs de force F1 et F2. هذو les forces définies في الرepère cartésien. يعني عندنا la composante اللي هنا Fx, Fy. Pour F2 عندنا la composante Fy bac. Premièrement, calculer le travail effectué par F1, F2 et F3. مع العلم أنه F3 هي la différence ما بين F1 et F2. Donc نقدروا نجبدوها à partir de F1 et F2. Encore, calculer le travail effectué par ces forces pour aller de l'origine O اللي هو 0,0 jusqu'à le point A اللي هي 1,1. هذو هما الإحداثيات نتاعها يعني نقدروا نتراسيوها. En suivant le trajet T1 et T2. Donc, le trajet T1 défini par la ligne droite y égale x. Puis le trajet T2 défini par la parabole y égale à x carré. يعني باش نروح من le point le point O jusqu'à le point A, soit suivez le trajet T1 ou bien T2. طلب مني l'exercice de calculer le travail de F1, F2, F3 pour le trajet T1. On va calculer le travail de F1, F2, F3 pour le trajet T2. Deuxièmement, est-ce que ces forces dérivent-elles d'une énergie potentielle? Si oui, quelle est donc cette énergie potentielle? Donc, résolvez l'exercice maintenant. Encore l'exercice, باش نهز les données de cet exercice, نهز les forces F1, F2 et F3 مكريين في le tableau. Donc voilà, عندنا F1, F2, F3 اللي هي la différence ما بين F1 et F2. درنا F1 ناقص F2, donc هذه la composante ناقص هذه ما تكزيستيش تبقى نفسها. هذه la composante Fy ناقص هذه la composante, donc هذه تروح مع هذه تبقى لي x كوب ناقص y أس 3. Voilà. هذه هي la force F3. Donc نهز les données تاع les trajectoires T1 et T2. On a dit que T1 défini par une droite y égale à x, T2 défini par une parabole y égale à x carré. Donc l'exercice m'a demandé de calculer les travaux de ces forces. Voilà le travail W effectué par F1, F2 et F3. Mais avant de faire ça, il faut tracer ces trajectoires d'abord. Donc, on a le repère cartésien OX, OY, on a le point O qui est 0, 0, et on a le point A qui est 1, 1. Donc, premièrement, le trajet TA défini par une droite égale à Y égale X. Donc, O jusqu'à A, on a droite pour le trajet TA. Pour le trajet T2 qui est défini par une parabole y égale à x carré, pour tracer ce trajectoire, il s'est fait de donner des données arbitraires 0 jusqu'à A. Par exemple, 0,25, 0,5, 0,75. À chaque fois des carrés, on a les valeurs de y. On trace les coordonnées, on obtient ce trajectoire. Donc, c'est le trajectoire T2, c'est une parabole, tout simplement. Donc, l'exercice, on calculer WF les 1, WF les 2, WF les 3 pour trajet T1 et pour trajet T2. Donc, avant de faire ça, tout simplement, نحط القانون اللي نعرفوه تاع le travail en général. En général, on a le travail d'une force WF égale à l'intégrale du travail élémentaire dW.
On a le travail dW défini par le produit scalaire mais bien la force F ou le déplacement élémentaire dl. Sachant que F en général, il le repère cartésien s'écrit de cette forme. F égale à Fx et Z, Fy Z, Fzk, mais Fz là n'existe pour les trois forces, donc c'est pas la peine de dire. Pour dl, la même chose, dl هو déplacement, يعني dx, dy, dz et jk. Mais dz, la composante selon l'axe OZ n'existe pas dans cet exercice. Il s'est fait d'écrire comme suit. Voilà, donc le produit scalaire entre f dl, c'est-à-dire fx fois dx, زائد fy fois dy, الكل في l'intégrale. Donc, le travail des forces égale l'intégrale de toute cette formule, fx dx plus fy dy. Par exemple, le travail du force F1, il s'est fait de remplacer fx par la composante il y a 3x carré y ou fy remplacé par la composante il y a x au cube plus x y carré. Donc, هذه la loi en général اللي حنutiliزيوها في الإكزرسيس هذا. حنخدم الخدمة هذه مع T1 وحدها ومن بعد كنعاودها مع T2. نبدأ pour le trajet T1. Calculer W F les 1, F les 2, F les 3 pour Y égale à X. Alors, on a Y égale à X, c'est-à-dire مشتق Y بالنسبة ل X هو واحد. مشتق y بالنسبة ل x هو واحد، c'est-à-dire إنه dy égale à dx. donc هذه في واش حنutiliزيها؟ tout simplement لهنا بعد في le trajet T1 أي y نقلبها x باسكو راهم إيغو. هنا باغ اكزومبل y نقلبها x ترجع 3x مكعب، وهنا y نقلبها x ترجع x مكعب زائد x مكعب 2x مكعب. هذه أول حاجة. ثاني حاجة إذا لقيت دي إيكغيك نقلبها دي إكس، كيما في الكا هذا عندي دي إيكغيك نقلبها دي إكس. ويقول شوفوا ensemble pour le travail du force FA pour le trajet 1. هذه واحد معناتها trajet T1 ونقدر نكتب لهنا T1 ولا نكتب 1. Donc je pense comme ça c'est clair. Donc عندنا la loi en général qui من هكا. عندنا le produit scalaire حنا كالكيليناه لقيناه سيكري de cette forme. donc حنutiliزيوه و il suffit de remplacer fx par 3x carré كيما قلنا y رجعناها x عوضناها ب x 3x أس 3 وهنا x أس 3 x أس 3 ترجع 2 x أس 3 عندنا 3x cube 2x cube. Donc qu'est-ce qu'on doit faire maintenant؟ مادام نقدر نجمعها ترجع لي 5x cube. حندير maintenant l'intégrale x variable من قداه لقداه من 0 1. عندنا x variable من 0 jusqu'à 1 وال y variable من 0 ل 1. يعني c'est-à-dire لو حبينا نقلبو كلش x وندير التكامل من 0 ل 1 ولا نقلب كلشي راهو en fonction de y وندير l'intégrale من 0 jusqu'à 1. L'intégrale de 5x cube تكامل تاع x أس 3 هي x أس 4 على 4. Voilà 5x أس 4 sur 4 من 0 jusqu'à 1. كي نرومبلاسي x مرة بال 1 ومرة بال 0 حتخرج لي 5 على 4 جول. جول هي l'unité du travail W. La même chose, ندير الخدمة مع la force deuxième. Calculer le travail du force F2. Donc la loi راهو toujours s'écrit sous cette forme. Le produit scalaire déjà défini. Tout simplement remplacer fx ما تكزيستيش تاع f2 ما عندهاش la composante fx عندها غير fy. Donc fy y ترجع x تولي هنا x أس 3 ولهنا y x أس 3 aussi donc 2 x أس 3.
Donc 2x cube dx parce que dy اللي هنا رجعناها aussi dx لهنا نحدد حدود التكامل والسي من 0 jusqu'à 1. الانتجرال تاع x أس 3 هي x أس 4 على 4. دونك تخرج لي 2 على 4 يعني 1 على 2 جول. 1 demi joule. La même chose pour W du force F3. Avant de calculer le travail du force F3, il est préférable de déduire ça automatiquement. يعني نستنتج هذا directement. كيفاش نستنتجها؟ احنا على بالنا لا فورس F3 هي F1 moins F2. كي نعوض F3 F1 moins F2 ونرشر دي ال على هذه ولا هذه تخرج لي لا فورم هذه. وهذه على بالي راهي WF1 وهذه WF2. WF1 moins WF2 وراهي déjà calculé donc directement 5 sur 4 moins 1 demi تخرج لي 3 sur 4 joules. Donc on a fini les travaux des forces F1, F2, F3 pour le premier trajet. On passe maintenant à la deuxième trajet. لازمت لي نحط لي لوا توجور قدامي باش نخدم لي ميم لوا لي تيليزيناهم. نحط اوسي لي دوني تاع ليكزارسيس باسكو نحتاجهم. نبدا لو ترافاي مع لو تراجي تي 2. Le trajet T2 قلنا c'est une parabole y égale à x carré. Y égale à x carré pour le trajet T2. Donc la dérivée à y par rapport à x هي 2x. Donc dy sur dx égale à 2x, c'est-à-dire dy égale à 2x dx. Donc نبدأ le travail du force F1 مع le trajet 2. 2 هذه signifie le trajet 2. نقدر نكتب 2 ou bien نكتب T2. Donc نحط la loi aussi F1 scalaire dl اللي هي l'expression هذه. Fx هاي و Fy هاي. مي cette fois كي نلقى y نعوضها ب x مربع مش x كيما درنا من قبل. دونك هنا x كاري مع x كاري ترجع 3x أس 4 ولا هنا x الكاري مع الكاري x أس 4 مع الx x أس 5. دونك كيما هكا x أس 5 وهذه x أس 3 وهذه x كاري مع x كاري x أس 4. فوالا dx تقعد dx والدي y حنعوضها ب 2x dx. فوالا هاي دي y نعوضها ب 2x dx. دوكا اونكور زيد ننشر ترجع لي لهنا 2x بويسونس 4 وهنا 2x بويسونس 6. هذه نقدر نجمعها مع هذه ترجع لي 5x بويسونس 4 dx وهذه 2x بويسونس 6 dx. دونك ندير الانتجرال مع تحديد التكامل من 0 جيسكا 1. التكامل تاع x أس 4 هو x أس 5 على 5 والتكامل تاع x أس 6 هو x أس 7 على 7. ما ننساش 2 5. دونك كي نعوض بال1 0 او يروح بالزيرو. دونك كي نعوض بال1 تخرج لي 5 على 5 اللي هي 1 وهذه 2 على 7. La somme 7 puissance plus 2 c'est 9, 9 sur 7 joules. Donc le travail c'est 9 sur 7 joules. La même chose pour W, F les deux. Hâte la loi. Cette fois نعوض Y بالX carré. ترجع لي X carré في زوج في 3 donc X أس 6 X أس 6. لهنا كيف X أس مكعب هنا باردون عندنا X هنا Y رومبلاسيها ب X كاري X والكاري تولي X أس 4 X أس 4 مع X تولي X أس 5. دي Y نعوضها بال 2x dx. فوالا هنا في الاف 2 ما عندناش اف اكس هذه ما كانش مع الاف 2. دونك نعاود ننشر ثاني
تخرج لي إكس أس 7 وهنا إكس أس 6. نحدد التكامل من 0 جيسكا 1. ندير التكامل إكس أس 7 هي إكس أس 8 على 8 وإكس أس 6 هي إكس أس 7 على 7. نعوض واحد خرج لي 2 على 8 زائد 2 على 7 يعني 1 على 4 زائد 2 على 7 et c'est 15 sur 28 joules. Pour le travail du force F3, la même chose, ندير le travail تاع هذا ناقص هذا c'est-à-dire 9 sur 7 moins 15 sur 28 est égal à 3 sur 4 joules. Donc on a fini la première question. On résume les travaux pour le trajet T1 et T2. في التراجي الأول حسبنا les travaux des forces F1, F2, F3 لقينا 5 sur 4, 1 sur 2, 3 sur 4 joules. Pour le trajet 2 حسبنا les travaux de ces forces لقينا 9 sur 7, 15 sur 28, 3 sur 4. Bon, on a fini la première question, on passe maintenant à la deuxième question. Deuxièmement, est-ce que ces forces dérivent-elles d'une énergie potentielle ou non? Ou non. On a trois forces, F1, F2, F3. Est-ce que ces forces dérivent d'une énergie potentielle? القاعدة واش تقول؟ Pour que la force F dérive d'une énergie potentielle et لازم تكون conservative. باش تكون القوة F هي مشتق للطاقة الكامنة U لازم تكون هذه القوة محافظة. Elle doit être conservative. وباش تكون هذه la force conservative لازم le travail تاعها ne dépend pas du chemin suivi يعني لا يتعلق بنوع المسار المسلوك. يعني لو بدلنا من trajet T1 T2 احنا رايحين من le point O jusqu'à le point A بدلنا لو تراجي لشتا بدلناه لازم لو ترافاي يقعد نفسه. هنا نقول لا فورس راهي كونسيرفاتيف بصح اذا لو ترافاي تاع لا فورس هذه تبدل كي بدلنا لو شومان هنا راهي لا فورس اي نون كونسيرفاتيف. on écrit F dérive d'une énergie potentielle mathématiquement sous cette forme. Voilà, F égale à moins gradient U. F égale la dérivée vectorielle G, l'énergie potentielle U. Gradient, c'est une opération différentielle vectorielle. Signifie dans par exemple, le repère cartésien signifie la dérivée de E par rapport à X, la dérivée de E par rapport à Y, la dérivée de E par rapport à Z et JK, bien sûr, c'est un vecteur. Donc, كما قلنا باش نعرف هذو لي فورس راهم conservative ou non conservative, il faut faire comparaison. يعني comparer ما بين les travaux تاع les 6 forces في trajet 1 ومع les travaux تاع les forces هذو في trajet 2. نبدا مع la force الاولى F1. لاحظوا باللي لو ترافاي تاعها تبدل كي بدلنا لو تراجيكتوار يعني بتبدل كي بدلنا لو شومان. هنا لا فورس راهي نون كونسيرفاتيف. فوالا لا ميم شوز بور F2. لاحظوا باللي راهي لو ترافاي نتاعها تبدل كي بدلنا لو شومان سويفي يعني لا ميم شوز هذه لا فورس اي نون كونسيرفاتيف غير محافظة. مي بور لا فورس F3 qui بدلنا le chemin elle reste la même ou bien il reste le même, le travail il reste le même, c'est 3 sur 4 joules. On dit que la force F3 est conservative. Donc chez les كنت نحكي فيه الريزومي دركا on dit que le travail des forces F1 et F2 dépend du chemin suivi. Donc F1 et F2 sont non conservative. Le travail de force F3 ne dépend pas du chemin suivi, donc F3 est conservative. لهنا كاينه erreur donc on supprime هذه. Bon voilà. Maintenant
طلب مني l'exercice est-ce que F1, F2, F3 dérive d'une énergie potentielle. هذه تهنينا منها وهذه تهنينا منها parce que راه non conservatif donc il ne dérive pas d'une énergie potentielle. واش بقى لي la force F3. Est-ce que la force F3 dérive d'une énergie potentielle? F3 قلنا ليها conservatif donc لازمت لها تحقق لي العلاقة هذه. donc واش نديرو حنا دركا نفيريفيو اسكو لا فورس F3 ديريف دي l'énergie potentielle ou non. يعني لازمت لي نفيريفي لا ريلاسيون هذه ليغاليتي اللي هي F égale moins gradient U. donc حنا en général F اللي هي la force définie par Fxi plus Fyg. le gradient de I c'est la dérivée de I par rapport à Xi plus la dérivée de I par rapport à YG. donc تسمى Fx تساوي la composante ناقص la composante هذه و Fy تساوي ناقص la composante هذه parce que راهم égaux. donc قلنا Fx égale à moins la dérivée de I par rapport à X. la même chose Fy égale à moins la dérivée de I par rapport à Y. voilà. sachant que Fx ou Fy تاع la force F3 هما هذو 3x carré y هي Fx و Fy هي x cube moins y cube. voilà. donc qu'est-ce qu'on doit faire maintenant? راح ندير la dérivée تاع la force. هنشتق Fx بصح هنشتقها بالنسبة ل y وهنشتق Fy بالنسبة ل x يعني نعكس. نشتق Fx بالنسبة ل y ونشتق Fy بالنسبة ل x. دونك كي ندخل المشتق alors كي ندخل مشتق بالنسبة ل y على هذه تولي لي كريتير سو سيت فورم. هذه ديجا ديريفي بروميير كي نزيد نشتق تولي ديريفي دوزيام. هذه ديما ديجا كاينه لا ديريفي دو اي بارابور اكس ديجا كاينه زدنا دخلنا لا ديريفي بالنسبه لاي هذه مفروغه منها. لا ميم شوز لهنا هذه حنشتقها بالنسبه لاكس يعني حندخل مشتق اكس هنا ها هي هنا وحتولي لي دوزيام لانه هذه ديريفي بروميير كي نعاود نشتق بالنسبه لاكس ترجع ديريفي دوزيام. دونك دوكا واش ندير نشتق اف اكس بالنسبه ل y اف اكس بالنسبه ل y x بالنسبه ل y هي تعتبر ثابته. كي نشتق 3x مربع y بالنسبه ل y تعطيني 3x كاري. فوالا لا ميم شوز له حنشتق اف y بالنسبه ل x تعطيني 3x مربع ناقص 0. فوالا. دونك احنا رياضيا هذه العلاقة تساوي هذه ولا لا؟ اكيد تساويها. مشتق اي بالنسبة لاكس وبالنسبة لاي وهنا مشتق الاي بالنسبة لاي وبالنسبة لاكس اكيد ماتيماتيكمون راهي متساوية. و ان بليس لقينا لي ميم فالور معناتها هذه راهي صحيحة هذه صحيحة دونك هذه صحيحة دونك لا ريلاسيون هذه راهي صحيحة يعني فيريفي محققة. مادامها محققة واش نقول لا فورس F3 ديريف دين انرجي بوتنسيال. شي اللي كنت نحكي فيه لا ميم شوز لهنا ماتيماتيكمون هادو لي دو فورميل لازم يكونوا متساويين هادو لازم ماتيماتيكمون ولقيناهم سون ايغو فريمون لقيناهم ناقص 3x كاري ناقص اللي كانت لهنا رجعنا هنا لا ميم شوز ناقص اللي كانت لهنا رجعناها لهنا. ونقول alors la relation F3 égale à moins gradient U est vérifiée et on dit finalement oui la force F3 dérive d'une énergie potentielle E et la force F1 ou F9 ne dérive pas d'une énergie potentielle parce qu'elles sont non conservatives. Donc on a fini la deuxième question, on passe maintenant à la troisième question. Si oui, quelle est donc cette énergie potentielle? يعني واش ندير نحسب l'énergie potentielle U هذه. Donc نهز
لي ريزلتا اللي لقيناه من قبل. نهزو هذه لا فورمي نسميها ليكواسيون 1 وهذه لا فورمي نسميها ليكواسيون 2. باش نلقى اي اللي هي لينيرجي بوتونسيال سوا نيتيليزي ليكواسيون 1 او بيان ليكواسيون 2. يعني نروح نكامل اي هذه بالنسبه لاكس نلقى او ونكامل هذه بالنسبه لاي نلقى الاو. دونك on va utiliser l'équation numéro 1 اللي هي هذه. فوالا ناقص هذه نردها لهنا و دي اكس ترجع لهنا. فوالا دي y égale à moins 3x carré y dx. mathématiquement la dérivée partielle هذه سيغما نرجعها دي نورمال وندير التكامل. هنا تلاحظوا بلي ناقص 3 y خرجتها خارج التكامل. علاه؟ لأنه y تعتبر ثابتة بالنسبة لإكس، نقدر نخرجها خارج الانتجرال. دوكا نكامل إكس مربع هي إكس أس 3 على 3 إكس أس 3 على 3 والتكامل تاع دو إي هي إي. ديما حنا في الانتجرال كي ما نحددوش لي بورن دو الانتجرال اللي هما الحدود دائما نضيف ثابت سي. تلاحظوا بلي ثابت هذا سي كتبت بلي سي اونتر بارونتيز إيكغيك، يعني الثابت هذا راهو ثابت بالنسبة لواه بالنسبة لإكس بصح في نصه. يعني هذا الثابت قادر يكون فيه دي نومبر ريال يعني أرقام حقيقية وقادر يكون فيه إيكغيك لأنه إيكغيك يعتبر ثابت بالنسبة لإكس. دونك حنا دوك نحاولوا نجبدوا الثابت هذا سي ونشوفوا اسكو فيه إيكغيك ولا لا. إذا فيها وفيه، إذا ما فيش هاو يبقى ثابت. دونك on écrit finalement I égale à moins yx cube plus c. Donc deuxième étape ما كملناش مازلنا ما لقيناش العباره تاع الانرجي بوتونسيال فينال. لازمت لي ساعه نلقى الثابت هذه لا كونستانت سي هذه. باش نلقاها نروح نيتيليزي ليكواسيون 2 سيتادير كوا نيتيليزي هذه مشتق اي بالنسبه لاي يساوي لا فورميل هذه. كيفاش نيتيليزيها؟ الشيء اللي لقيتو لهنا نشتقو بالنسبه لاي ونكومباريه مع هذه باش نلقى السي. يعني نروح نشتق ليكسبريسيون هذه اللي لقيتها او بالنسبه لاي. نشتق او بالنسبه لاي يعني نشتق هذه بالنسبه لاي هي ناقص اكس اس 3. نعاود نذكرك باللي كي نشتق بالنسبه لاي اكس المره هذه هي تعتبر ثابته. دونك موان اكس كوب هاهي ومشتق سي بالنسبة لإيكغيك هاهي. اون بليس من ليكواسيون 2 واش عندنا؟ مشتق الاي بالنسبة لإيكغيك يساوي ناقص اكس مكعب زائد إيكغيك مكعب. دونك هذه تساوي هذه تساوي هذه. دونك هذه تروح مع هذه تبقى هذه تساوي y carré. Voilà. Qu'est-ce qu'on doit faire maintenant? حنكمل بالنسبة ل y باش نلقى c. Donc ندي دي y l'autre côté هاهي ندخل الانتجرال نكمل y أس 3 تعطينا y أس 4 على 4 ونضيف هنا ثابت لأني في التكامل ما حددتش حدود التكامل. كي نكمل لازم ديما نضيف ثابت. هذا الثابت في المرة هذه نو ديبون با جي اكس ولا إيكغيك، عبارة عن نومبر ريال تو سامبلومون كونستانت. فوالا دونك هذه سي نروح نرومبلاسيها لهنا ونلقى ليكسبريسيون فينال جي لينيرجي بوتونسيال سيكري سو سيت فورم y égale à moins yx cube plus y puissance 4 sur 4 plus constante. عند le point 0,0 اللي هي le centre l'origine O, l'énergie potentielle égale cette constante. يعني c'est-à-dire E عند 0,0 égale constante. لما نرومبلاسي x بالزيرو و y بالزيرو هذا يروحوا بالزيرو. E وش يساوي؟ يساوي الثابت هذا. الثابت هذا قادر يكون نيل بوزيتيف نيجاتيف مهم c'est un nombre réel. Donc on a fini l'exercice numéro 1. J'espère que la vidéo est claire pour vous. À vidéo prochaine. Salam.